Pake istighfar segala, kayak ketemu setan aje. Aye Muna, tuh yang punya warung di depan sono. Kate Dijah, Bang Opi demen banget sama masakannya aye. Iye, ho. Gak sangka ya, Bang Opi ganteng juga ternyata. Ada yang mau bunuh diri deket rumah. Jal, Jal. Yang tadi gue tanyain panjang mana itu gimana? Yaudah, ntar jawabannya gue SMS. Oh, gimana? Jali, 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 Jali. Barang. Mana ya? Kalau Bang Upi bener-bener pergi dari sini, Muna kagak ketemu lagi dong sama Bang Upi. Jadi inget waktu pertama kali ketemu Bang Upi, rasanya ser-ser jedar gitu. Wah, udah nggak ada si cantik. Hah? Alhamdulillah, dia masih di belakang gue. Ini berarti sinyal cinta udah nyambung. Oh. Astagfirullahaladzim. Apa sih bang? Pakai istighfar segala. Kayak ketemu setan aja. Aye Muna, tuh yang punya warung di depan sono. Kate Dijah, Bang Opi demen banget sama masakannya aye. Iye, ho. Gak sangka ya, Bang Opi ganteng juga ternyata. Ya udah deh, Muna pamit dulu ya. Sampai ketemu. Call me. Call me, call me. Call somai lo. Sebel. Gimana ya? Ting ting. Iya. Ini pan barang-barangnya Bang Upi. Muna bawa aja ke warungnya Muna. Entar kan pasti Bang Upi nyusulin deh ke warungnya Muna. Terus Muna suruh aja Bang Upi tinggal di warungnya Muna. Jadi kan nanti Muna kagak perlu deh nyari-nyariin Bang Upi lagi. Ah, yes. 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 Ya deh. Dompetnya Bang Upi nih, tinggalan. Duh, kok ada fotonya si Jali? Oh, dompetnya si Jali nih. Biasa deh tuh anak. Pergi kagak dibawa dompetnya. Mesti kasih tahu nih, kesianan kalau butuh. Halo, Jali, lu tuh ya begini. Aduh, Bu. Jali, lu kenapa? Ternyata orang yang bunuh diri itu, Po, yang deket rumah Jali. Itu sahabat Pak Jali, Po. Dulu. Sahabat deket lu yang bunuh diri. Siapa, Jali? Siapa? Aduh. Oh, Upi? Sahabat deket lu bunuh diri. Upi. Upi. Kebangetan Pak Haji Kuat. Gua ampe nggak boleh nemuin Dijah. Tapi udah biarin, udah telanjur basah. Gue terlanjur sayang sama Dijah, gue terlalu mencintai Dijah. Ngantuk gue jadinya. Biarin gue tungguin Dijah di sini deh, sampai gue ketemu sama Dijah. Pok, kenapa bawa barang banyak banget, Pok? Udah gitu makin nangis segala. Kayak diusir dari rumah aja, ah. Ini barangnya Bang Opi, Fred. Kok barang Bang Opi dibawanya sama Empok sih? Bang Opinya udah nggak ada. Nggak ada gimana maksudnya? Bang Opinya udah mati. Bunuh diri. Bunuh diri, Pok? Bunuh diri di mana? Di dekat rumahnya Jali. Kok Bang Opi bunuh diri makin nyamperin Bang Jali? Bukan. Tadi Jali nelpon ngasih tahu Bang Opi bunuh diri. Oh, Bang Opi nelpon Bang Jali biar kagak bunuh diri, Pok. Bunuh dirinya udah. Kenapa Bang Jali nelpon Empok? Bukan dicegah dulu Bang Opinya kalau mau bunuh diri, ah. Udah. Baru telepon gue. Bang Opi yang nelpon Pok. Jali telepon gue. Aduh, Jali telepon gue ngasih tahu Bang Opi bunuh diri. Lu mau nanya apa lagi lu? Nah, Bang Opinya itu nelpon ke Empok apa kagak? Udah, Bang Opinya udah bunuh diri. Jali yang telepon gue grauk lo muka lo, ambil gue lempar deh. Sekarang lo emang lo, kagak tahu gue sedih lo. Pak Haji, Pak Haji, aduh Pak Haji. Pak Haji, Pak Haji, Pak Haji, aduh Pak Haji. Lu apa-apaan sih teriak-teriak begitu kayak orang tawuran aja lu? Bang Opi, Pak Haji, Bang Opi. Kenapa si Opi? Nerobos lagi? Gimana dia menerobos Pak Haji? Orang dia udah meninggal, bunuh diri. Alhamdulillah, astagfirullah. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Bibir lu jangan asal ngomong ya. Beneran Pak Haji, saya dikasih tahu Pemunah, dia lagi nangis-nangis di pinggir jalan. Bunuh dirinya di mana? Di dekat rumahnya Bang Jali. Duh, nekat benar ya tuh anak. Ini semua gara-gara Pak Haji tadi. Lagian Bang Opi mau ngeliat Podija aja nyampe kagak boleh. Lu jangan asal nuduh ya, Brad. Pak Haji, asal Pak Haji tahu ya, Bang Opi itu cinta mati sama Podija. Pengen ngeliat aja nyampe kagak boleh. Akhirnya dia stres. Kasihan Pak Haji. Pak Haji, biar bagaimanapun juga, Bang Opi itu orangnya baik. Walaupun sering ribut sama Sobret, tapi dia perhatian sama orang Pak Haji. Nih dulu Pak Haji, pernah tuh Sobret. Saya lagi ada butuh sama Bang Opi nih. Butuh apaan? Saya mau minjem uang, Bang. Minjem duit? Iya. Berapa duit? 50.000, Bang. Berapa? 50.000, Bang. Bantuin kerjaan gua, ntar gua kasih duit. Tuh, Pak Haji. Aslinya Bang Opi, Sobret merasa kehilangan Pak Haji. Udah deh, nggak usah pakai sedih-sedih begitu. Tadi aja tega. Nggak usah pakai acting, Pak Haji. Ini beneran, Brad. Gua nyesel. Kalau mau apa-apa tuh dipikir dulu. Jangan sok kayak orang bener aja. Ini masalahnya, Pak Haji. Nyawa orang. Ngerti nggak sih? Pakai nyuruh-nyuruh Sobret buat ngelarang Bang Opi masuk. Itu kan artinya Pak Haji udah ngelibatin aye. Bang Opi juga pasti akan kesel, Pak Haji. Nih, ntar kalau Bang Opi udah mati, terus arwahnya gentayangan, nyamperin Sobret, bagaimana? Bagaimana coba? Mikir, Pak Haji, mikir. Udah tua juga, bukannya bijak, malah ngawur. Gegabah kamu. Ngerti gak sih apa yang Sobret omongin? Mikir. Ini dari tadi gue juga udah mikir, Sobret. Lo itu mau langsung gue giles apa gue racunin dulu? Hah? Ngomong gak ada aturannya lo. Jangan Pak Haji, jangan. Ampun Pak Haji, maaf banget, maaf. Lo sekolahin tuh mulut lo, biar gue yang bayar SPP-nya. Orang nggak tahu sopan santun lu ya. Iya Pak Haji, besok ayo daftarin. Iya, Bang Opi. Pemunah. Ngapain lo datang-datang lagi kemari? Ngapain? Maaf, Po. Ayo cuma disuruh Pak Haji suruh mastiin kalau Bang Opi itu benar-benar mati bunuh diri apa enggak. Jadi lu kagak percaya? Iya, kagak percaya. Lu telepon sendiri si Jali, lu telepon sendiri si Jali. Pakai handphone lu sendiri. Tadi suruh empo suruh pakai nelpon empo. Gue cuma nunjukin nomornya doang. Oh iya, Po. Pak Haji.